Wo, ngiyafunda mina yonke. Shesha bawo. Bethwa babi ya. Yo, nzima lewe. Oh ya doc. Promoted for you. Yo, Fet. Phumile ekhaleni. Yo, ucwa Fet yo. Jonga. Cela ufila bawo. Ho, kodwa hayi. Wena ubethwa bapi? Mna dog vet yo. Ndazibona zonke lezo ezo promoted nobani mfethu but mina mfethu ngitsabhala homework mfethu. Ngitsabhala homework mina mfethu. Uthi meyathi mfethu ngathi kuthi uyiclear wena ngicela unassist nje. Ngotheni wena wethu usabhala homework okusesifumene le report? Ithini yakho le report? Let's talk mama mudekele ifone. Yeah, so like say. Hayi man wena siphendula into endingayibuzanga. Suka naso ubuka izinto engaphendulwanga man. Nikita mfethu. Thana mfethu nizenzi. Niqathisela ngalengoma ixele bani thanda. Forever wena nana.